បាទសួស្តីលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបធ្វើរបាយការណ៍ចំណូលចំណាយថវិកាដំណើរការសាលារៀនសម្រាប់ឆ្នាំ2020បាទជូនលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាមានចម្ងល់អីមិនតាន់ច្បាស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូនេះទៅណាបាទហើយបើសិនជាមើលវីដេអូនេះហើយមិនច្បាស់ទេបាទចាំcomment ខាងក្រោមឬក៏ call មកសួរផ្ទាល់បាទអរគុណតោះឥឡូវយើងតើទាំងអស់គ្នាជាដំបូងយើងបើក try D បាទយើងបើកឯកសាររបស់យើងឯកសាររបស់យើង save ទុកនៅ try D អញ្ចឹងយើងបើកនៅ try D ធ្វើម៉េចបានបើកនៅ try D បានលោកគ្រូគ្រូមិនចាំបាច់តែមករោស្អីឌីស PC នេះទេបាទលោកគ្រូនេះគ្រូអាចបើកនេះគ្រប់ folder នេះឲ្យតែមាន folder បែបនេះលោកគ្រូនេះគ្រូអាចបើកបានហើយអញ្ចឹងលោកគ្រូនេះគ្រូចុចលើវា2ដងមកអើវានឹងចេញអោយបែបនេះហើយនៅពេលនេះលោកគ្រូអ្នកគ្រូមើលមកខាងនេះវាមាន try C ហើយ try D អញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូចុចលើ try D អញ្ចឹងមកបាទអញ្ចឹងវាចេញអោយមកអូខេឥឡូវមិញខ្ញុំចង់ប្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូអំពីរបៀបធ្វើនេះ report school មានន័យថាប្រព័ន្ធចំណូលចំណាយថវិកាដំណើរការសាលារៀនអូខេតោះចូលងាត់ទេយើងបើកវាមកโอเคបានហើយឥឡូវនេះគឺជាប្រព័ន្ធចំណូលចំណាយថវិកាដំណើរការសាលារៀនសម្រាប់ឆ្នាំ2020របស់យើងអូខេជំហានទី1មុននឹងធ្វើនេះបានលោកគ្រូអ្នកគ្រូត្រូវបញ្ចូលថវិកាសិនបាទត្រូវបញ្ចូលថវិកាសិនអញ្ចឹងថវិកាប្រចាំឆ្នាំនេះគឺលុយស៊ុយអេតបាទកន្លែងនេះគឺបញ្ចូលលុយថវិការបស់សុយអេតបាទលុយសុយអេតនេះកន្លែងនេះគឺសុយអេតលោកគ្រូអ្នកគ្រូដាក់កន្លែងនេះបាទដាក់ប្លោះនេះមកមិនច្រើនទេបាទគេឲ្យយើងចាយតែ 2.1 នេះហើយនឹង 2.2 នេះទេលុយណាអញ្ចឹងគេឲ្យយើងចាយច្រើនទេសុយអេតអូខេអញ្ចឹងដើម្បីបានលុយមកបញ្ចូលតើទៅយកនៅឯណាបាទលោកគ្រូអ្នកគ្រូដោយសារតែលុយនេះគឺមានខាងការិយាល័យគេឲ្យហើយអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅយកពីការិយាល័យបាទអញ្ចឹងលុយដែលការិយាល័យគេឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូយកវាមកបាទនេះគឺតារាងបែងចែកថវិកាសុយអេតប្រចាំឆ្នាំ2020អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូរមើលឈ្មោះសាលារបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូមកបាទនេះបាទសាលានេះអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូមើលនេះឧទាហរណ៍សាលារបស់ខ្ញុំគឺសាលាបឋមសិក្សាសំឡាញបាទហើយ 1.1 គឺលុយ520,000ហើយ 1.2 គឺ924,800បាទអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលកន្លែងនេះ 1.1 នេះ 1.1 អូ 2.1 សំទោសហើយកន្លែងនេះ 2.2 អញ្ចឹង 2.1 គឺលុយ 520,000 អញ្ចឹងយើងមកដាក់មកបាទយើងយកមកដាក់មកនេះសុយអេតណាប៉ុន្តែ complex យ៉ាត់ច្រឡំមតីហើយនឹងបាទថាវិការមតីហើយនឹងបឋមកុំឲ្យច្រឡំបាទយើងទាញរួមមើលអស់សិនយ៉ាត់ច្រឡំអូសំទោសយើងមិនតន់អាចចេញមតិទេលោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅចូលកន្លែងព័ត៌មានសិនបន្តមកលោកគ្រូអ្នកគ្រូបំពេញព័ត៌មានសិនណាបាទដោយសារតែភ្លេចមិញមិញអរគុណលោកគ្រូត្រូវកន្លែងនេះ2020ត្រូវហើយប៉ុន្តែកន្លែងខេតនេះលោកគ្រូជ្រើសរើសយកខេតរបស់គ្រូនេះគ្រូរៀងខ្លួនណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខេតខ្ញុំនៅខេតព្រះវិហារអញ្ចឹងរើសខេតបាទហើយស្រុកអីយើងរើសតាមនឹងមកបាទហើយឃុំឃុំអី
Bà mình tọa máu một xà lá. Bà vì nâng chênh ói bùa miến hai chùm nôn xa. Bà chùm nôn xa. Bà thâm. Bà xà lấy. Bà hay miên bà tay ớt. Bà miên nhưng dục miên bà ớt miên nhưng đã ớt miên tới. Bà chùm nôn xa một tay. Bà ok bần tò mò tài bần này cứ mình thật ba này dường một bình rùi rùa chân dừng tà lọc một khả này vĩnh vì nâng lâu tà ràng ôi xì bà miên mặt tay ôi chân khả này ok này tha ông bánh mánh càng muốn nâng ọt miên mặt tay ở miên ấy đã ôi ta chìm luôn lùi ấy nè và bần tay ở lâu ní cứ miên mặt tay hay miên bạc thòm nè bạc thòm là khả này chân dừng tất cả tiền về tạch phến tất đàm và tiền tạch phến khuyên mặt tay và dừng tiền tất đàm chân bạc thòm ok chân thông cao bằng bình lưới cứ dừng mơ lùi bánh bánh cứ bạc thòm mùn bà rưu cờ mặt tay dừng bình mặt tay mùn của bà này là mặt tay mình phi chạch phi để mạnh chân dừng tiền máu phi chạch phi và suy ad pi chạch pi bà đọc mến bà đại sao cái này ní kê ôi dân kết chế riêng nè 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 kết chế riêng chân đọc mến phòng bay rồi chẳng lắm vì đọc mến bay rồi dạ dân bình bình nắng cứ rồi rồi chân dân tờ bạc thâm ở đó bạc thâm bà mùi biệt bình tế dừng bình tập pi chạch mùi hà sẽ pi mơn bồn bồn mà nhé bà nế hà sẽ pi mơn bồn bồn mà nhé nế hà sẽ xong tốc hà sẽ pi mơn cột bà hà sẽ pi mơn cột bà chẳng dừng vô về tàu một bình máu chẳng lại nế dừng đó hà sẽ pi mơn mùi pi bầy bồn và hà sẽ pi mơn cốt hồi bị chụp pi nâng cao sẽ pi mơn buôn bòn bầy rồi cao sẽ pi mơn buôn bòn bầm bầy rồi cũng phải là lùi ní cứ lùi sở rộp mặt tiếng ọt nè chân nó phê là miên dương đọt đạp mặt tay đọc mơn chân cái này ní tự đọc đọc mơn bầy rồi ní chảnh ná ok chân cao sắp bí đọ đọc mớn sau 8 sắp bí mớn 8 sắp bí mớn bây rối đọc bây rối ở bà rơi chẳng nó sau 8 sắp bí mớn 4 bón sau 8 sắp bí mớn 4 bón chẳng dừng vô mà đặt cái này nè 8 sắp bí mớn 4 bón 8 sắp bí mớn 4 bón bà dừng đoạn chẳng không ok chọc bạn tập mà dùng mùi lùi xa rộp xa mở khí bình ọt và này mùi liên buôn rồi xa xa buôn bón prom bay rồi riêng và hai dùng mùi lại này lùi trở khí ọt và lùi dùng mạnh này mùi liên buôn rồi xa xa buôn bón prom bay rồi riêng chẳng mình thà lùi cái này này lùi cái trở đọ lùi mùi tay này trên sân bạn đã bình chồn này và mình chẳng tới vì nó mà dùng khó hỏi ok chẳng đi chỉ cả bánh trôi lùi rồi bỏ suy ẹt và chẳng dương mình trôi lùi suy ẹt rồi hái dương trôi màu ruột nè nè cái này cứ thả bị cà ruột dương trôi màu thả bị cà ruột mà đó và thả bị cà ruột miền mặt tấy hay năng bạc thòm chẳng miền pí thả bị cà ruột cái đôi khi đấy lúc lùi tự do màu bình á và lực lượng lực lượng vô thật gà rốt màu bình nà chẳng lực lượng lực lượng ọt tây dông bình nà thế cứ miền kháng kaya lại kì ỏi lực tì mùi nè lùi lực tì mùi lùi lực tì pì chẳng khiêm bậc lực tì mùi mong
ni lui lơ ti muoi ba o sam to dai sa ka lai ni thap ka dam chnam ne tha lui sarop tang os ncheng jeung mun aich dak te lơ ti muoi te jeung trou yok lơ ti muoi bong lơ ti pi hai dak bencheol ncheng jeung yok tarang lui sarop ni ma dak bencheol na ba ni tarang lui sarop ncheng tarang lui sarop ni ba ncheng jeung utiho ta ni 1.1 keu 4 lien 428,000 ba 4,428,000 bong bon trơ đọ lui ni chênh bong bon trơ đọ lui mà tay chênh san ban đạ chôl đôi lui suy ệt mạnh nè lui ba chúng dân giờ mà đã trốn cái này mùi chuột mùi đi buồn liến buồn rồi cùng bầy pòn em mình bầy bầy pòn bầy pòn và chẳng hạn nè mới tới bằng ôn đỏ mùi phòng này đại sát nhầm đỏ nâng mọt chẳng vì ai khó khăn mưa nè bầm bay đỏ pram nè là sao bay hay pi đỏ pi sồn chẳng sao tay bồn liến bồn rồi bầm bay ở bồn rồi bay nè bồn liến bồn rồi bay pòn và hay mà tay mà pi mần pram pòn mấy nè pi mần pram pòn mồi pi mày chẳng móc ok và hay pi môi chữ pi lùi mán mà tay miền ớt chẳng nè chừng mà mơ tiền má và nè môi chữ pi mà tay ở miền tế cứ môi liến bông pal rồi phải pram môi liến và từ thế này vậy và chân môi liến bờ rồi phải pram bọn buồn rồi đi bà chẳng nè thế bà hay pi chạy mui pi chạy pi pi bay cứ cứ này cứ tay vào mà bình định nè nè dương miền sài hải nè pi chạy mui pi chạy pi này cứ này cứ tay đỏ à lui mặt tay chân sân ban đặt bên chùa tại khung nóc bàn á ok chẳng thôi đôi khi mất lại này có đỏ đấy và lại này cứ dương bên chùa thầm đà ở đây thì ban chân admin này chưa làm thế video này trong xong bằng hai lúc rung rung tệ phần này cứ chung lệch bật to bật to mất lúc rung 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 chơi hay chụp lùi tầng ớt nắng mò đặt bên chùa tại mặt đó mà ớt bánh hai tí và hãy dừng nâng chụp hình video cái đó nơi cả bạn đặt và đã lui cho thằng này kia cái này đi ok chẳng mấy thà video cái đó dừng thơ và cái này đặt sạch bạ đỏ sạch bạ hay nâng chấm này và ok chẳng ở con dẫn bye bye.